Julia, ta, która serce na dłoni podaje, radość i uśmiech rozsiewa w przestrzeni, do serca tuli dziadki i stworzenia, kwiatem i wiosną zachwyca się cała. Ta skromna, cicha i rozmodlona, na barki bierze łzy świata całego. Nad złem w rozpaczy pogrąża się cała, a troski bliskich przyjmuje na siebie. Ta wrażliwa na krzywdę i zło, wzrokiem jasnym ufnie patrzy w przyszłość i powierza rozpacz, ból i trud opatrzności Boga Najwyższego. Ta o duszy anioła i sercu większym niż stolice świata przemierza skromnie po ziemskim padole trudne ścieżki ludzkiej egzystencji. Ta, dla której wsparcie jest chlebem powszednim i pod jej skrzydłami czujesz się bezpiecznie, pracą rąk utrudzonych wszystkim błogosławi i do źródła dobra sprowadza z powrotem. Ta, której poświęcenie i oddanie zapach bzów rozsiewa po świecie, a pustynie i drogi kręte w konwaliową aleję zamienia. Ta, która kocha podróże i świata dobrem zachwyca się cała, czerpie siłę z piękna świata tego i pokoleniu młodszych przekazuje dar. Ta, która wie, co najważniejsze na świecie, mgłą dobroci otacza stworzenia, poucza, przestrzega i w dobro prowadzi, nad duszą zranioną pochyla się z troską. Ta, która o wszystkich pamięta, wspiera modlitwą i sercem błagalnym, w łzach tonie cała przez niesprawiedliwość i pokoju pragnie na ziemskim padole. Ta mała, cicha, wiecznie pochylona nad tym człowiekiem, który jest w potrzebie, całym jestestwem otwarta na innych i całą duszą im wszystkim oddana. Ta kochająca i ta kochana, jej dobro wiecznie trwać będzie na ziemi. Ta miłość przetrwa na wieki, bo potężniejsza jest niż przestrzeń kosmosu.